皆さん、こんにちは。ダステレ。チベット This Way へようこそ。私はチベットテレビのバージョンです。チベットやダイヤ魔法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラ魔法が国連と加盟国50カ国の核兵器禁止条約批准を称賛。ダライラ魔法が心の温かさによる知恵が人の幸せへの鍵と表明。チベット人女性が中国の拘束中に死亡。上州下流米上院議員が中国共産党によるチベットでの強制労働を非難する決議を提起。宣言首相、中国の責任が問われないなら民主主義の原則の危機である。宣言首相、鄭重委員はメンタルヘルス問題による注目すべきと発言。チベットの伝統文化保護活動が始まる。日本のチベット事務所新代表にチェワン・ギャルボイ・アリア氏が就任。ダイヤラ魔法は国連と加盟国50カ国が核兵器禁止条約を批准したことについて称賛されました。この条約は2021年1月22日に発行されます。ダライラ魔法は長きにわたって核兵器廃絶を訴えられており、この決定は紛争を解決する方法として文明的で賢明な正しい方向へ進む一方であると述べられました。50カ国は核兵器廃絶に向けた国際条約を批准し、90日後に発行されます。マハトマ・ガンジーの非暴力の活動や、それが世界に与えた影響を鑑み、ダライラ魔法は古代インドの心や感情の知恵の復興は世界に同じように有益な影響をもたらすと考えられてきました。ダライラ魔法はインド国際センターとダライラ魔法の普遍的責任基金からの招待を受けられ、インドのカルナとアヒンサの伝統についてお話されました。We human beings need thousand-year-old India's tradition of karuna. With karuna and ahimsa, that humanity really need. So my number one commitment, try to promote India's sort of concept of ahimsa and karuna as a human being. チベット人女性のラモさんが中国当局の交流中に亡くなりました。ラモさんのいとこのタルバッさんはインドの親族に送金したとして地元の中国当局に拘束されていました。ニューヨークを拠点とする人権研究予合団体ヒューマン・ライツ・ワッチは今週木曜日にこれを発表し、中国当局にラモさん交流中の死亡についての調査とラモさんのいとこのタルバッさんを直ちに釈放するよう要求しました。情報国際関係省の人権デスクの責任者であるトゥテンキー氏は中国当局のこの抑圧的な行為を非難し、インドの家族に送金することは一般的な慣行であり、犯罪ではないと表明しました。Would not be a crime, but however, because the Chinese government repressive policies against the Tibetans and specifically censorship on communication between Tibetans inside Tibet and outside, they regard such a small
act as sending money to their families as espionage against national security. Now this is completely absurd. We call on Chinese government to respect human rights and to stop torturing Tibetan prisoners in Chinese jail. 今年の6月、地方当局はチベットナクチュンのドゥルー君在住のラモさんとタイバさんの2人をインドの親族に送金した容疑で拘留しました。ラモさんは拘留は健康でしたが、8月には重傷を負って話すこともできない状態で病院に送られ、2日後に亡くなりました。ラモさんは牧畜に従事する36歳で、3人の子供を持つ母親で、いとこのタルバさんは39歳の起業家です。米国上院議員ジョーシュ・ホーリー氏は、中国共産党による強制労働やチベットの宗教的自由を侵害する強制的措置に対し非難する決議を提議しました。この決議はさらに中国共産党によるチベット仏教への干渉を非難し、2002年のチベット政策支援法を積極的に支援するよう米国政府に要請するものです。中央チベット政権ロブサン宣言首相は、インドとチベットの国境への侵入は未解決のチベット問題の革新的な問題から生じており、非軍事化して以前のような干渉地帯となる平和な地帯に戻す必要があると表明しました。宣言首相はまたアジアの平和と安定への強い関心を示しました。So the problem is, when Tibet was an independent country, it acted as the buffer zone and it was the zone of peace. And when Tibet was independent, we had only 75 Tibetan soldiers guarding the border with India. Now, it was a peaceful zone. Now, after we lost our country, the tension that we see in the subcontinent is very real. So hence, unless you address the issue of Tibet, you cannot address the issue of Indo-China tension. 民衆フラム会長ブルース卿は、チベット人、ウイグル人、モンゴル人、香港人の中国による人権抑圧に対する注目が高くなっていることを表明しました。Indeed, Tibet's experience provides a chilling lesson in this form of coercive and systemic intimidation. イギリス国会議員でチベット支援全党議会グループの議長であるティム・ロードン氏は、チベット問題への支持を歓迎し、以前の自分の支持は孤独な声だったが、政治の党派を声で大きな変化を遂げて支持を獲得したと話しました。When we've tried to raise the subject of Tibet in Parliament, there'll be just a handful of members there flying the flag for Tibet and raising the whole issue of human rights abuses by the Chinese. 独立した専門研究者で作家のケイト・サンダス氏が軍隊式の労働訓練プログラムについて発表しました。ジャワハラ・ネル大学の研究博士候補であるアパラモ氏は、センダス氏の研究結果に基づいて中国共産党の範囲を詳しく説明し、インドに亡命したチベット人としての深い理解を示しました。第13回チベット定住委員会議の開会式が今週月曜日に内務省主催で開催され、宣言首相がチベット人居住区における定住委員や代表らが新型コロナウイルス対策で効果を上げたことに対し称賛の意を伝えました。宣言首相は世界中に広まった新型コロナウイルスにより人々の精神状態が悪くなっていると述べ、
西洋医学に加えて、チベットの伝統医療や仏教の教えなども含む幅広いアプローチを取り入れたり、リハビリテーションセンターの設置を提案しました。また、定住院は特に精神的な健康問題により注目して取り込むよう求めました。3日間にわたる第13定住委員会会議は今週水曜日まで開催されます。中央チベット政権情報国際関係省のチベット博物館は肖像品の保護や展示のプロジェクトを開始しました。肖像品はダラムサラのカンチンキ省にある新しいチベット博物館に展示される予定で、チベットやチベット文化に関する文化や歴史の情報を保存する役割を担うことになります。芸術保護研究所も同じ目的で開設されています。ダライラマ法王日本代表部事務所アリアチェワン・ギャルボ代表が先週水曜日、ルンドセン代表からの引き継ぎを完了し、正式に着任しました。今週水曜日、新代表は前代表とともに安倍晋三前首相に表敬訪問し、チベット問題の現状を報告しました。安倍前首相はダライラマ法王の健康状態を尋ねた方がチベット問題の平和的な解決に向けての支持と前代表、新代表の今後の活躍への期待を伝えました。今週のニュースはここまでです。次回またお会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。